Look at you. Wait on, sir. Later, what I ask for something, you no go give. Will you keep quiet? You no dey see the house wey the house be, nothing dey. I mean, no shop so you like am, nothing dey the house na cold now. Oh my God. You dey see no money for Gula. You must give me, you must give me, you must give me. No money. No money. Ayé mi, tèmi bá mi. Get out of here, man. Doro, this Urhobo boy, look at your head. Jesus! Ordinary gula you cannot buy for that girl. I told you already. Go back to the village. Go back to village. Are you normal? Are you normal? You cannot buy. This is your life. Just go and start doing farm. Chai! Ayẹlẹ o, ìbòsí o. Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. Brother, see anything that Nigeria play yesterday. Football na one important. Team vex me yesterday. We supposed to dey Gabina, we go collect like 3 million. Brother, guy, what's up? Wetin dey happen na? Sure, I no like wetin dey do you. Boy, you dey talk about great Naija. Na life we dey live so. Just Oh my God. Life we dey live so. So na life. Oh boy, you just dey think again. I no dey like wetin. Na life we dey live. But Brother Doro, the money I tell you yesterday say I want to buy the ruler. I tell you before say I no get money na. I no tell you. I never expected it. I tell you, as I dey, anything wey dey my body, see, me no for fit say I dey lie. See, anything wey dey my What are you trying to say? As I dey like this, I no get anything. Oh my God! Wow! Yeah, you come up and go find see me, I go school am. You check am. No. I never even use that take draw one line, sef, e don even break. You use my ATM, eh? She what? E shock am. E shock you. Yeah. Jesus! You no get money, you no still get sense. Jesus is Lord! Wetin na for me now? I just tell you before. Go back to village. You refuse. Apostle, we hear of this. You are finished. Life.